Bubagrano ang khulumnai, agami dino jate chwng joto jara Tiprasa, jara chini kongthai BJP rok sorojontro khaio, BJP rok sorojontro khaio, Tiprasa rokno divide khainani nai tongo. Chini 19 ta, 20 ta somproday jara kongthai bara Tiprasa rokno part. Net hamjasko. Sorojontro khai tini RSS ni netritwe tini Chakma somproday rokno state tribal Chakma District Council sanai tongo, abo Chakma, susto Chakma rok kono demand kwrwi. RSS ni jara jorito tongnai, RSS ni jara abo tongnai rok khlaiwi Greater Tipraland no akainani bagwi basa, ei basa bai bo sorojontro. Tiprasa, chwng joto thansa hinkhe, chwng joto unity hinkhe, unity ni loge equality ma phainai, chwng joto thansa hinkhe chwng kha baksa mangnai, tarpore khaise chwng Bubagrani je mwkhangno aro kuchugo tisanani bagwi chwng obo khlainai. Ang sio, onek jaga election ni poreo kwbangma bibhinno bhabe protarona wng tongo chini borok rok, sorkari sujug subida theke bibhinno obo chini je bwrwi rok, buma rok, chini youth rok khub mojbut. Karon bibhinno bhabe protarona, Tipra Motha kuno sujug rimaya. Tipra Motha chwng elaka kuno sujug rimaya, chini oro rang kwrwi, chini oro poisa kwrwi. Erpore bo jeibabe tini oro phaiwi, norok manjak phaimani ang mone khaio. Bubagrano borok somorthon khaio. Oboni bagwi takhurok ang sanai, ang Bubagrano koinai, Bubagra sinani nangnai je kaisa borokni bektigoto kok bai keboni upor dusarop khai khai khe obo chini khoti wngnai. Ang nono chini onek netarok sago, "Ei, ei, ei, ei Hongso kya karega?" Aro kaisa sago, "Ei Mala Debbarma kya karega?" Are Bubagra usko soro, soroya. Emon ekti prottekti bekti, prottekti bwrwi rok, prottekti jubok rokni prottekti ekta obodan tongo, prottekti ni ekta khomota tongo. Borokni ekta shoktisali, ekta borokni jaga borok tongo. Oneke speech rimango. Oro dialogue rimango, ani Ranjit Babu sai Bubagrano sorbotona khlaio. Chwng oswk khlaiya. Chwng elaka borok se khainani muchungo. Public kwrwi, neta kwrwi. Tini ang tini oro actually really ang phaiya hin tongmani. Ano pressure rikha ani elakani borok rok, "Nwng borok phaidi." Ano kormochari songgothon saka, "Nwng borok phaidi." Ani bibhinno samajik songgothon, Khottriyo somaj theke Tripura Chubalai Buthorok saka, "Nwng phaidi, kisa kok sai thang phaidi." Bubagra kosto nangnai. Oboni bai tini aro phai, ang public ni kok bai se tongo. Poriskar. Bisingnai public se ano khlainai. Sudu ang oro moncho bason riwi, boro boro kok sagwi, kam bai ebong kok bai mil kwrwi. Rajyoni chini Tiprasa rok tabukbo thansa tongo, netritwa rok thansa kwrwi, office no nini bektigoto poribar ni sompot mone khaio, Ebong party no byaktigoto bhabe sompot khlaio, party no byaktigoto ta khlaidi, sorbojoniyo ebong samogrik khlaiwi chwng agami dino kam ma tanglainai. Kaje ang aro bisi kok saliya, ang jodi bul khaikha khe bubagra ano khoma khlaidi. Ani party president, ani Sir Bijoy Kumar Rangkhol, oro Animesh da tongo, ani senior leader rok tongo, ang borokno oro khoma sano jodi ang bul sakha hinkhe, ebong norok jara oro phainai rok, oneke norok sa, chwng oneke mone khaio je oroni borok oro achoi tongnai rok kichu siya. Borokno jodi moncho tisai twi phaikha hinkhe borokni bo kaisa dukho tongo, borok bo kok samanai ang kaham khe siyo. Borokni bo tongo, kintu prokash khaijaknai jaga kwrwi. Chwng ki obhibhabok hin? Chini ki party ni kuno ideology kwrwi? Chini ki party ni kuno sringkhola kwrwi? Chwng sringkhola khaina nangnai, ideology khaina nangnai, abar phainai. Abar phainai dolo, ang tini abar bo kok thaisa sanai. Chwng taising je sanai, poila jeta kok sanai. Tripura rajyoni borgo bwswk, Tripura rajyoni tribal rok bwswk percent tong, ebong area bhugolik obostha, obono naibo chwng party, post, prosasonik, obo bo dige chwng nojor khlaijaknai nango. Kaje obo manush matre bul wngo, Tipra rok khai sago, Tipra rok ang khe Tripura. Tipra rok khai sago borok masani 1600 matri tongkho. Obo thik de thik ya, buma rok sadi? Thik de, kaisa borokni 1600 matri tongo. Joto borok ta sadi ang fit, ang ekre upojukto, ani kuno dus kwrwi ta sadi. Joto borokni dus tongo, joto borokni kobor tongo, joto borokni truti tongo. Kuno MLA, kuno neta no jodi eke eke bini biodata othoba bini background naikhai khe jotoni bul tongo. Jotoni bul tongo. Kaje bul, 100ta bul, 100ta bul jaga jodio 70ta bul, jodio 70ta jodi bul wngkha khe obo reject, obo reject, obo kobor hiyo chwng khe. 100ta go jodio 90ta chaya hwnkhe obo kobor no. 1600 matrio jodio 1500 kakha hwnkhe kobor bo khe ri kangliya. O moidano guri swnai lamango. Kintu joto borokni kisu kisu bul tongo. Tobe ang bul ebong sothik, kaham bai chaya no chwng o Jom Raja kata pala rwta twi khe bubagra ma rwtanai. Sothik sabo. Ebong koita bul khaikha, 100ta samung daityo rikha bubagra, Hongso tum 100ta daityo le jao, ye kam koro. 100ta daityo dayo jodi ang Humki rwgwi nono bai khe kuno kam ya, humki rwtwi. Kintu ekmatro kaisa jeta kau sanai, party no borok fashion khlaio, politics no borok fashion khlaio. Party mane patient, party mane patient. Joto netarokni kaisa kaisa osusto tongnai, mentally pressure tongnai, sangothonik obo tongnai, kuno somoi kuno kichu kokbo sajaknai. Obono netarok chul sera bisleson hiyo, Bangla kok abono bisleson khlaiyo. Chwng agami dino songothonni samung study ma khainai, kaje ang bubagrano onurodh khaio, ang aro besi kok saliya, ang bubagrani kok khnamani poreo, tini hopung gari chalaio, driver bo kwrwi, driver beton nango, driver lakha hinkhe bibhinno pressure o tongo, beton mano 30,000 taka, loan lajak, Chwrai porinai tongo, gari installment tongo, bibhinno bhabe mentally, physically ebong politically bhabe bul khaikha hwnkhe ano khoma khlaidi. Hambai jotono, khulumbaikha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Bijoy Kumar Rangkhol aro dirgo ayuk khaima thung, bo hai khlai aro chwng seat bridhi khlaima thung, aswk kok sawi norok joto warriors rokno ang khulumung yapharwi ani kok orono pairwkha. Hambai jotono, kha kaham kobogo jotono, phainaio chwng ek sathe, ek loge, thansa, equality, unity ebong thansa.